Хабӕрттӕ хи цӕстӕй фенын ӕмӕ рӕстдзинад дунейӕн фехъусын кӕнын. Ахӕм хӕсимӕ Хуссар Ирыстонмӕ ссыдис китайаг журналист. Республикӕйы исы киноныв 2008 азы дзы августы цы хӕст цыдис, уый тыххӕй. Паддзахадон телерадиокомпани Иры уацхӕссӕгимӕ фембӕлгӕйӕ, фӕсарӕйнаг уазӕг йӕ хъуыддаджы тыххӕй бӕлвырддӕр радзырдта. Мах дӕр уыцы ӕрмӕгӕй спайда кодтам ӕмӕ уын хабӕрттӕ бӕлвырддӕрӕй радзурдзыстӕм. Хуссар Ирыстоны цы хӕстон цаутӕ рцыд, уыдонмӕ китайаг журналисттӕ се ргом фыццаг хатт не здахынц. Сӕ нысан уыд, сӕхи цӕстӕй цы феной ӕмӕ сӕм рӕстдзинад цы фӕкӕса, уый тыххӕй зӕххы къорийы цӕрджытӕн фехъусын кӕнын. Лу Юйгуан дӕр уыдис уазджыты хсӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕстон журналисты куыст канд хабӕрттӕ дзурын нӕу. Хъуамӕ зона йӕхи хъахъхъӕнын дӕр, йӕ хотых, микрофон ӕмӕ телекамерӕ. Уыдоны руаджы пайда хӕссы адӕмӕн. Тӕрсгӕ дӕр кодтой, фӕлӕ сӕхӕдӕг цы цаутӕ базонынмӕ рцыдысты, уыдон дунейыл апарахат кӕныны хӕс тасӕй тыхджындӕр разынд. Хи цӕстӕй фенынӕй хуыздӕр та уыцы хъуыддаджы ницы ис. Кусы телеканал Феникс Телевижн-ы. Уый ис Гонконджы. Ӕвдисынц царды алывӕрсыг фӕзындтӕ, уыимӕ хабӕрттӕ дӕр. 2008 азы августы телеканалы уацхӕсджытӕ ӕвдисӕн уыдысты Хуссар Ирыл хӕстон цӕхӕр куы ссыгъдис, уымӕн. 11 лет назад я был здесь. 11 азы размӕ уыдтӕн ам фыццаг хатт. Фарӕстӕм августы Цхинвалмӕ ӕрбахӕццӕ дӕн фӕндзай ӕстӕм ӕфсады минӕвӕрттимӕ. Мӕхи цӕстӕй йӕ федтон, Гуырдзыстон цы ӕвирхъау хабӕрттӕ ракодта ам, уый. Абон дӕр ма мӕ цӕстытӕй нӕ хицӕн кӕнынц, уынгты цы адӕмы мӕрдтӕ федтон, уыдон. Уал азы фӕстӕ мӕ бафӕндыд ногӕй ӕрцӕуын, цӕмӕй ногӕй базонгӕ уон адӕмы цардимӕ. Фенон, Хуссар Ирыстон куыд аивта, уый. Мӕхи фӕндыд. Искӕй ныхӕстӕм хъусын нӕ уарзын. Афтӕмӕй мӕнӕ тезгъо кӕнын, уынын, Цхинвал куыд фендӕрхуызон ис, уый. Телерадиокомпани Иры уацхӕссӕгимӕ фембӕлды рӕстӕг китайаг уазӕг радзырдта, йӕ фӕндагыл цы зындзинӕдтимӕ фембӕлд, уый тыххӕй дӕр. Китайский приезжает здесь, и нужна нам виза. Китайы ардӕм ӕрцӕугӕйӕ мӕ дыууӕ хатты бахъӕуы визӕ исын. Фыццаг хатт Уӕрӕсейӕ, уый фӕстӕ та Хуссар Ирыстоны арӕнтыл ахизгӕйӕ. Фӕстӕмӕ мӕ фыдыбӕстӕмӕ куы фездӕхын, уӕддӕр та уыцы къуылымпытыл сӕмбӕлын. Афтӕмӕй хуымӕтӕг адӕймаджы фӕндгӕ дӕр нал бакӕндзӕн ардӕм ӕрцӕуын. Уӕвгӕ та дзы цы фена, уый ис. Ацы хатт Лу Юйгуан фӕнд кӕны 11 азы размӕ цы бынӕтты уыд хӕсты рӕстӕг, уыдон ногӕй бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ адӕмимӕ фембӕлын. Нӕ разы кӕны, хӕдбар аргъ кӕмӕн не скӕна, уыцы хъусынгӕнинӕгтыл ӕууӕндыныл. Документалон киноныв дӕр исы ӕрмӕстдӕр йӕхи ӕнкъарӕнты бындурыл. Твои глазами видели. Это вообще... Ӕз мӕхимӕ уыцы бартӕ нӕ исын ӕмӕ чи кӕмӕ бабырса, уый бӕрӕг кӕнон. Уыдӕттӕ политикты бӕрны уадзӕм. Ӕз ӕрмӕст никуы сразы уыдзынӕн уыимӕ, ӕмӕ ахӕм быцӕуты рӕстӕг хуымӕтӕг адӕм хъыгдард ӕййафой. Цӕмӕй сӕ марой, цӕмӕй сын сӕ хӕдзӕрттӕ пырх кӕной ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕмӕн хъуамӕ уа афтӕ? Чи загъта, ӕмӕ афтӕ хъуамӕ уа? Ничи. Сӕйрагдӕр рӕстдзинад у, дӕхи цӕстӕй кӕй фенай, уыцы рӕстдзинад. Уӕд рӕстӕджы нывтӕй та мӕ зӕрдӕ ныр дӕр ма ныккӕрзы. Куыд сӕ хъуамӕ ферох кӕнон? Стӕй мӕ чи хъуамӕ баууӕндын кӕна, дӕ цӕстытӕ дӕ сайдтой, зӕгъгӕ? Цы у ӕнӕмаст царды бындур, зӕгъгӕ, фарстӕн дӕр китайаг уазӕгмӕ дзуапп разынд: фидар экономикӕ, дам. Ӕмӕ йӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй республикӕ уыцы фӕндагыл ӕрлӕууыд. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.